ขณะนี้นะครับ พระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์นะครับ ได้เดินทางเข้ามาสู่ภายในพระวิหารนะครับ ก็จะขอกราบนิมนต์ท่านอาจารย์ ดอกเตอร์พระครูสิริปริยัติยานุศาสตร์นะครับ ได้ช่วยดำเนินการต่อไปครับ ขอนิมนต์ครับ ครับ ในบัดนี้ เจ้าพระคุณสมเด็จ พระพุทธาจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก กรรมการมหาเถรสมาคม วัดไตรมิตรวิทยาราม ได้เมตตาเดินทางมาถึงในมณฑลพิธีบนพระวิหารหลวงแห่งนี้แล้ว เกล้าขออาราธนาเจ้าพระคุณสมเด็จ ได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ครับ และในโอกาสนี้ขอรับเมตตา เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ได้จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ครับ ในโอกาสนี้ในนามของคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ ขออาราธนาพระเดชพระคุณพระเทพสิงหวราจารย์ รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเขตเชียงใหม่ ได้ถวายสักการะแด่เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ และในนามของประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ ขอเจริญพรศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์เกษม วัฒนชัย องคมนตรี นายกสภามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้ถวายเครื่องสักการะแด่เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ซึ่งเมตตามาเป็นประธานสงฆ์ในพิธีสวดพระพุทธมนต์ ในงานบำเพ็ญกุศลพระราชทานเพลิงศพ พระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ อดีตประธานสภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเขตเชียงใหม่ ลำดับนี้ มคนายก ร้อยตรี ดุลศักดิ์ บัณฑิต จะได้นำพุทธศาสนิก Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. สาธุ ครับ ลำดับต่อจากนี้ไป คณะสงฆ์ทั้งนั้นจำนวน 91 รูป จะได้สวดพระพุทธมนต์ในลำดับสืบไปครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yathāpi selā vipulā nabhaṃ āhacca pabbatā samantā anupariyeyyuṃ nippothentā catuddisā evaṃ jarā ca maccu ca adhivattanti pāṇino. Khattiye brāhmaṇe vesse sudde caṇḍālapukkuse na kiñci parivajjeti sabbamevābhimaddati. Sattahatthīnaṃ bhūmi nalladānaṃ appattiyā na cāpi mandayoddhena sakkā jetuṃ dhanena vā. Tasmā hi paṇḍito poso sampassaṃ atthamattano. Dhamme ca saṅghe ca dhīro saddhaṃ nivesaye. Yo dhammacārī kāyena vācāya uta cetasā, idheva naṃ pasaṃsanti pecca sagge pamodati. Yassa saddhā tathāgate acalā supatiṭṭhitā, sīlañca yassa kalyāṇaṃ ariyakantaṃ pasaṃsitaṃ, saṅghe pasādo yassatthi ujubhūtañca dassanaṃ anuyujjotitaṃ amoghantaṃ jīvitaṃ. Tasmā hi Sucittañca sīlañca pasādaṃ dhammadassanaṃ anuyuñjetha medhāvī saraṃ buddhāna sāsananti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā gayāyaṃ viharati gayāsīse saddhiṃ bhikkhave Yadi bhagavāti. Sabbaṃ bhikkhave ādittaṃ. Kiñca bhikkhave sabbaṃ ādittaṃ? Cakkhuṃ bhikkhave ādittaṃ, rūpā ādittā, cakkhuviññāṇaṃ ādittaṃ, cakkhusamphasso āditto, yampidaṃ cakkhusamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi ādittaṃ. Kena ādittaṃ? Ādittaṃ rāgagginā dosagginā mohagginā, ādittaṃ jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi ādittanti vadāmi. Sotaṃ ādittaṃ, saddā ādittā, sotaviññāṇaṃ ādittaṃ, sotasamphasso āditto, yampidaṃ sotasamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi ādittaṃ. Kena ādittaṃ? Ādittaṃ rāgagginā dosagginā mohagginā, ādittaṃ jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi ādittanti vadāmi. Ghānaṃ ādittaṃ, gandhā ādittā, ghānaviññāṇaṃ ādittaṃ, ghānasamphasso āditto, yampidaṃ ghānasamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi ādittaṃ. Kena ādittaṃ? Ādittaṃ rāgagginā dosagginā mohagginā, ādittaṃ jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi ādittanti vadāmi. Jivhā ādittā, rasā ādittā, jivhāviññāṇaṃ ādittaṃ, jivhāsamphasso āditto, yampidaṃ jivhāsamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ sukhaṃ vā natthi ādittaṃ. Kena ādittaṃ? Ādittaṃ rāgagginā mohagginā. Mohagginā ādittaṃ jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi ādittaṃ vadāmi. Kāyo āditto phoṭṭhabbā ādittā kāyaviññāṇaṃ ādittaṃ kāyasamphasso āditto yampidaṃ kāyasamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tampi ādittaṃ. Kena ādittaṃ? Ādittaṃ rāgagginā dosagginā mohagginā ādittaṃ jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi ādittanti vadāmi. Mano āditto dhammā ādittā manoviññāṇaṃ ādittaṃ manosamphasso āditto yampidaṃ manosamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tampi ādittaṃ. Kena ādittaṃ? Ādittaṃ rāgagginā dosagginā mohagginā ādittaṃ jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi ādittanti vadāmi. Evaṃ passaṃ bhikkhave sutavā ariyasāvako cakkhusmiṃpi nibbindati rūpesupi nibbindati cakkhuviññāṇepi nibbindati cakkhusamphassepi nibbindati yampidaṃ cakkhusamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tasmiṃpi nibbindati sotasmiṃpi nibbindati saddesupi nibbindati sotaviññāṇepi nibbindati sotasamphassepi nibbindati yampidaṃ sotasamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tasmiṃpi nibbindati ghānasmiṃpi nibbindati gandhesupi nibbindati ghānaviññāṇepi nibbindati ghānasamphassepi nibbindati yampidaṃ kāyasamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tasmiṃpi nibbindati. nibbindati jivhāyapi nibbindati rasesupi nibbindati jivhāviññāṇepi nibbindati jivhāsamphassepi nibbindati yampidaṃ jivhāsamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tasmiṃpi nibbindati kāyasmiṃpi nibbindati phoṭṭhabbesupi nibbindati kāyaviññāṇepi nibbindati kāyasamphassepi nibbindati yampidaṃ kāyasamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tasmiṃpi nibbindati manasmiṃpi nibbindati dhammesupi nibbindati manoviññāṇepi nibbindati manosamphassepi nibbindati yampidaṃ manosamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tasmiṃpi nibbindati nibbindaṃ virajjati virāgā vimuccati vimuttamiti ñāṇaṃ hoti. Khīṇā jāti vusitaṃ brahmacariyaṃ kataṃ karaṇīyaṃ nāparaṃ itthattāyāti pajānātīti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne tassa bhikkhusahassassa anupādāya āsavehi cittāni mucciṃsūti. Sabbe saṅkhārā aniccāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Appakā te manussesu ye janā pāragāmino, athāyaṃ itarā pajā tīramevānudhāvati. Ye ca gossaṃ madagghāte dhamme dhammānuvattino, te janā pāramessanti paccudayyāsu duttaraṃ. Taṇhaṃ dhammā vippahāya sukkaṃ bhāveta paṇḍito, okā anokamā brahmaviveke yattha dūramaṃ. Tatrābhiratimiccheyya hitvā kāme akiñcano, pariyodapeyya attā na cittakesehi paṇḍito. Yesaṃ sambodhiyā ye Janapadesu sammācittaṃ subhāvitaṃ ādānapaṭi sabbe anupādāya ye ratā khīṇāsavā jutimanto te loke parinibbutāti. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakhandhassa samudayo hoti, avijjāya tveva asesavirāganirodho saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakhandhassa nirodho hoti. Yadā have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa hatthakaṃ khevabhayanti sabbā yato pajānāti sahetu dhammaṃ. Yadā have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa hatthakaṃ khevabhayanti sabbā yato khayaṃ paccayānaṃ bhaveti. Yadā have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa vidhūpayaṃ tiṭṭhati mārasenā sūro va obhāsayamantalikkhanti. Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ, yadatītaṃ pahīnantaṃ appattañca anāgataṃ, paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve, na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ parittaṃ taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. Kusalā dhammā akusalā dhammā abyākatā dhammā sukhāya vedanāya sampayuttā dhammā dukkhāya vedanāya sampayuttā dhammā adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttā dhammā vipākā dhammā vipākadhammadhammā nevavipākanavipākadhammadhammā upādinnupādāniyā dhammā anupādinnupādāniyā dhammā anupādinnānupādāniyā dhammā saṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikā dhammā savitakkasavicārā dhammā avitakkavicāramattā dhammā avitakkāvicārā dhammā pītisahagatā dhammā sukhasahagatā dhammā upekkhāsahagatā dhammā dassanena pahātabbā dhammā bhāvanāya pahātabbā dhammā neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā dhammā dassanena pahātabbahetukā dhammā bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā neva dassanena na bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā ācayagāmino dhammā apacayagāmino dhammā nevācayagāmino nāpacayagāmino dhammā sekkhā dhammā asekkhā dhammā nevasekkhā nāsekkhā dhammā parittā dhammā mahaggatā dhammā appamāṇā dhammā parittārammaṇā dhammā mahaggatārammaṇā dhammā appamāṇārammaṇā dhammā hīnā dhammā majjhimā dhammā paṇītā dhammā niyatā dhammā aniyatā dhammā maggārammaṇā dhammā maggahetukā dhammā maggādhipatino dhammā uppannā dhammā anuppannā dhammā uppādino dhammā atītā dhammā anāgatā dhammā paccuppannā dhammā atītārammaṇā dhammā anāgatārammaṇā dhammā paccuppannārammaṇā dhammā sanidassanasappaṭighā dhammā anidassanasappaṭighā dhammā anidassanāppaṭighā dhammā. Hetupaccayo ārammaṇapaccayo adhipatipaccayo anantarapaccayo samanantarapaccayo Sahañcapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. บัดนี้พระสงฆ์ทั้งนั้นจำนวน 91 รูป ได้สวดพระพุทธมนต์ ซึ่งในโอกาสนี้ ได้ถ่ายทอดผ่านคลื่นวิทยุ FM 96 ของวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพ ในเมตตาอุปถัมภ์ของพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดี โดยมีเจ้าอาวาสวัดยางกวงนั้นเป็นผู้อำนวยการสถานีวิทยุ เพื่อให้ญาติโยมทั้งในมณฑลพิธีแห่งนี้ และที่รับฟังทางคลื่นวิทยุได้บุญกุศล ในโอกาสนี้จะเป็นการถวายปัจจัยไทยทาน ตามโบราณประเพณีของล้านนาเชียงใหม่ ถือว่าพระพุทธเจ้าเป็นบรมครูที่สูงสุด และชาวล้านนายังมีคติความเชื่อ เสมือนว่าพระพุทธเจ้านั้นยังอยู่กับชาวพุทธ จึงมีประเพณีพิธีกรรม ทุกครั้งที่ทำบุญจะมีการน้อมถวายบูชาคุณของพระพุทธเจ้าเป็นเบื้องต้น ในโอกาสนี้ขอนิมนต์พระมหาดวงรัตน์ ฐิตรัตโน เจ้าอาวาสวัดบุพาราม ได้น้อมบูชาพระพุทธตามแบบโบราณประเพณีของล้านนาไทย ซึ่งชาวล้านนาเสมือนว่าพุทธเจ้ายังมีพระชนม์อยู่ รู้สึกว่าพุทธเจ้าร้อน พระพุทธเจ้าหนาว จึงมีการก่อกองฟืนบูชาในเดือนที่เข้าสู่ฤดูหนาวเป็นต้น และเพื่อเป็นบุญกุศลสูงส่งในวันนี้ ขอรับเมตตาพระเดชพระคุณพระราชรัชมุนี เจ้าอาวาสวัดสวนดอกพระอารามหลวงแห่งนี้ เจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ ได้เป็นตัวแทนของคณะสงฆ์และลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณ ได้น้อมประเคนปัจจัยไทยทานแด่เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก กรรมการมหาเถรสมาคม ในโอกาสนี้ ขออาราธนาด้วยความเคารพ ส่วนของการประเคนในส่วนคณะสงฆ์ที่เป็นพระอนุจรปัจฉาสมณะที่ติดตามในศาสนกิจ บารมีของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ประกอบด้วยพระอุดมปีชาญาณเป็นต้น ขออาราธนาพระมหาดวงรัตน์ ฐิตรัตโนอีกครั้งหนึ่ง ได้น้อมประเคนพระอุดมปีชาญาณ พระศากยปุตติยวงศ์ พระครูศรีวชิรวงศ์ พระครูวิริศวราลังการ และพระมหาปกรณ์ เป็นอาทิ ซึ่งได้มาปฏิบัติศาสนกิจ ภายในเมตตาบารมีของเจ้าพระคุณสมเด็จ พระพุทธาจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก กรรมการมหาเถรสมาคม และส่วนของการประเคนคณะสงฆ์ที่เมตตาสวดพระพุทธมนต์ในวันนี้ ขอรับเมตตาจากพระเถระผู้เป็นลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณ ประกอบด้วย ท่านอาจารย์เจ้าคุณพระพิพัฒน์วราภรณ์ วัดสุนทรธรรมทาน กรุงเทพมหานคร พระครูอมรธรรมทัศน์ เจ้าอาวาสวัดพันอ้น สองรูปนี้ขออาราธนาเป็นตัวแทนของคณะสงฆ์ สองรูปขออาราธนาในบัดนี้ครับ ในส่วนของญาติโยมสาธุชน ขอเจริญพรตัวแทนของสาธุชนทั้งหลาย เข้าน้อมประเคนปัจจัยไทยธรรม ปัจจัยไทยทานอันประกอบด้วย ท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณ